Meic guayna ta thuanc riu e. Luk 1 tuang 35 le 37 khou kumna hy e: Bumaengh Nthanmei nang khou keylou puni, kumna kauh liangmeipu tuang pumtan nang ruh khou sungclou puni. Mi zaeng rui puanc nimei nthanmei na ti hei Ravguangc Nac Mpouh kauh puni. Kalam thu Ravguangc khang thu ngam mak tuang khat sini mak ge. Jisu pualoumei pary hei meic guayna thay maliangmei pary e. Mbaanv rui ningguang tang makmei taanv khou Ravguangc rui taloumei khou tei aniu lung kunlouna neihlana swan e. Mi khou tei aniu ngak e. Aniu rui kabah thay pary mak khwan sini, hei zaeng khang tei aniu rui kata buanna kalum e. Ntumei liusang khou rui na lungc guangmei pary hei ngamzat lakmei pary sw mak khe. Ravguangc khang thu ngam mak tuang khat sini mak ge twmei aniu lwm khwan sini, ryanra katuakmei aniu ariu pwkhou aniu rui than e. Akumhna ai ngam nina, ramh sw ngapmei pumtan akhou mak ge, khat sini guang tang ni tuang mak ge twna aniu ning e. Maanseina khang ningguang tang lakmei tei Bumaengh paan tiguang tanglou kan kum, aniu khang ningguang tang makmei kungmei tei Bumaengh ngamv paan rui ngam khang e. Ringhpoucna rui ngam lakmei tei aniu khou talou ngam e twmei thayna, lwmmei paan rui aniu Ravguangc kut gulou pwkhou, kamei rui charynmei aniu khou talou puni e. Asei Christmas kum ganv khou ngam lak tuang maekmei Ravguangc rui charynmei taanv daihmei guayna khou taloumei sw diu o. Thuanc ku the. Mathiu tu thuanc ziu adaw khay e. Niak bou tazai padum madai gu prin kariu ga hei chiu ziu rau khay e. Paniw akhu ga chamei dung tu kuwang madui lo, chiu ziu dinc bou tingmik lam ga, naliu namei dung nai naliu tamei dung khu ga pou khay lo. I niw dinc ra bou cham se paliu tu pi chiu khay ni e. Chiu sai paliu ringting ga alat piu raleng, paliu niw si lu ne. Khatdi sikum siak ziu paliu niw paliu namei dung tu kati khay lu sw ne. Paling bou akhat runa thiu bou Ravguangc niw kachu khay ziu, zu khay bam bou, masan bou latkaeng se Israelmei hina niw padam lu bam niw e. Rapiu sai suimei dung thiu ziu, mau mak bou Ravguangc latchap hina se Israelmei hina di ngau mi de. Rapiu gu zingkhiu bou, palungsiat, pagu lungsa khatdi aliu tu ku khay bou mari dinc madu bou ganiw, mei katammei khang khat lungchun pi kachu khay sui e. Sichiu ziu Rapiu hei tingthaeng zaeng malum bui bou e tiu bou madu khay sui e. Hei bou latcham niw gu khay bou piu mari hei dinc madu tan tan ngam ra kachu khay mi lo. Nking khay bammei hina tu thuanc kiu ziu tuan e kadi khay e. Hei mana ze i bating sua, Luka paruak 1 padum 41, 42 ge anui ngau le. Zai Elizabeth le ze Mari le ne pachu ravcha gay bakua, seugap lu de ge, pabungpui ge ne ngi ne ndi sw di de le. Da de ge Elizabeth le a, palung ge harui kan si bane pui di de le. Kagene Elizabeth le ne Mari la hang nkam lat pakai balua ge, pana rang ze, nang su suang ze bam gu de le. Sipou hingnam gay ba sam ze, sui i be ze gene mak le. Kagene harui kan si bane phui ba sam de le. Tingwang ne anui gu harui anui dage kaiphui gay balua ge, anui mui ze kanggiat ba sam zai, kei ba sam zai, Tingwang dage hagua zai, hangeu sam ne phui ze anui mui ne ndu ze bam gu de le. Anui lei ze Elizabeth le gum ze, anui gu lei ria ze kei be sa ba ge zu gay zai, pa ne anui lei ria ze rahei gay be pei chang lou. Namai gu Christmas ge anui samsa ne, anui hua zimei ze, zai anui tei ge bam be, misikina, mikhang, kahung, zai anui Hadaw gaymei leina dage sam ki ibe pung guangmei pei changlou, tua da le. Mi bing zading sanulou thuan. Luk 1:38 to le 37 to pi ati kahia e. Katha pathiang nu nakhou ta thang lune, ati ka basang katak nu pa um pangkan nalu chungbi ta thang lune. Ati briak pina pon ding nu pathiang nu sa ding a rikruang sa kapai sa kou lune. Balang bi, rikruang lang bi, ngam mak nu khat chale ma e. Jisu pon thang numei re heia, mi bing za theilui numei ri e. Mbaanvna baning hung tang mak nu chuan bi, rikruangna to thang nu bi ga, ani sungkhut thang ga karo ga suan e. Habei ga ani ngak e. Anina bakaba theilui mak ngak lena, ha langna anina bating suan ka ga kalum e. Kamei sa bathiang nu khou sa lung hung numei re heia, ngamzat la numei re tu lan re. Rikruang lang be ngam mak nu khat chale ma e di nu, ani balum sa ngak lena, riang re katop nu ani kadaw nu kan bi, anina ngai e. Nto ga ai ngam ding ga, pambo khat chale tu ngam nu pangkan akhou ma e, khat chale hung tang ding nu ma e di ga, ani baning e. Mi sa ruan zalang baning hung tang la nu ga, katha paan bi hung tang thang dam nu dan, ani lang baning hung tang la nu kung nu ga, katha ngam paana ngam lang e. Rikruangna ngam la nu ga, ani khou tu thang ngam e di nu, thei ga, balum sa nu paanna, ani rikruang kut bi, khut thang nu kan bi, maanna angak nu ani khou tu thang lune. Ania Christmas bangei kan bi, ngam la nu mak nu rikruangna, angak nu chuanlian mi bing za khou tu thang nu tu ding o. Bakan rui suak ka ngai thang ung nu bing za ding. Suan ka rui.